Kjeene Froag fa ons vondoag. Un daut es, west du Heilunk? West du Heilunk? Un wie wellen mol seenen, waut daut meenen deit un woo Gott kaun Heilunk brinjen en ons Läwen. En onse Johanes Buak, wua wie derchgonen, Andy brocht eene Bootschoft latsten Sindach un ekj doo mie nu brow met siene Bootschoft, woo Gott hia mank ons Deena halpen deit, ons Deena to finjen un Menschen methalpen doonen, daut es väl wieet. Un hee halpt ons denkjen, woo groot Gott siene Leew es fa dee, wäa ons Kultua, onse Welt bie Sied saten deit. Un Jesus neem ar opp, Jesus vespruak ar daut läwendje Wota, un see neem un see drunk, un see funk de Radunk en Jesus Christus. Vondoag woa wie seenen, woo Jesus heelen deed, un wie wellen twee Jeschichten seenen, waut hia passieet. De ieeschte es en Johanes Kapitel 4, bat een Kapitel, un wie wellen seenen, waut et doa sajen deit. Ieescht see wie daut Jesus, dee haft, hee jinkj derch Samaria, un hee wia met dise Fru toop, un dan jinkj hee wada en Galiläa nenn, un daut sajcht soo dit. Un twee Doag veleet Jesus un jinkj no Galiläa. Jesus säd selfst, daut een Profeet en sien ieejnet Launt nich jeieet woat. Aus hee dan no Galiläa kjeem, neemen de Galiläa am opp, wiels see wieren uk en Jerusalem opp dän Fast jewast un hauden jeseenen, waut hee doa aules jedonen haud. Soo waut Jesus hia sajen deit es, jeweenlich, ooda sea foaken, woaren Profeeten ooda Deena nich oppjenomen en äare ieejne Staut. En Lukas Kapitel 4, 24 sajcht Jesus daut een kjlien bät aundasch wajch. Hee sajcht, hee säd wieda: "Ekj saj junt de Woarheit, een Profeet woat tus en siene Staut kjeenmol oppjenomen." Soo wieren dise von Galiläa, dee neemen am opp, oba en siene Nazaret, siene ieejne Staut, neemen see am nich opp. Un daut es interessaunt, woo dit passieren deed. Un ekj hab foaken jewundat, wuarom dit es. Wuarom nämen Menschen nich äare ieejne opp? Dit wudd een bät soo sennen, toom Biespel en onse Omjäajent, wan eene Persoon en Leamington jebuaren wia, en Leamington oppjewossen wia, daut en Leamington hauden dee kjeen Jebruck fa am ooda ar, oba en Tilbury ooda Windsor ooda Kingsville wudden see dee wellich oppnämen. Un soo wia daut hia met Jesus uk. Krakjt doa bie Sied, doa neemen see Jesus Christus siene Gottesdeenst opp. Un ekj jleew, dit es een Bewies, woo wie aus Menschen foaken sent. Onse ieejne, leewa aus daut wie wudden an unjastetten. Leewa aus wie wudden an Moot toospräakjen, daut see sellen wieda wajch gonen un mootich deenen, wie proowen dee leewa trigj to hoolen. Un ekj jleew, dit mank Dietsche es besonda een Trubbel, waut wie foaken haben. Wan doa mank ons eena es, waut deenen well, foaken leewa aus daut unjastetten, daut wie an trigj hoolen. Un ons es daut veleicht nich goot, waut Gott jedonen haft en de Persoon. Un dan leewa aus daut unjastetten, daut wie an trigj hoolen. Ekj jleew, doa sent veleicht een poa Uasoaken, wuarom Nazaret Jesus nich aunnämen deed un wuarom wie foaken nich doonen. Un daut es, wie haben jeseenen, woo dise Persoon haft oppjewossen. Wie haben jeseenen, woo see haben veleicht Fäla jemoakt. Jesus muak kjeen Fäla. Oba aundre moaken Fäla. Wie kjanen dee, wan dee veleicht noch nich gaunz jescheit wia. Wie kjanen an veleicht, wan see noch unja Sklaverie wieren to Sind. Un wie haben foaken eene schwoare Tiet doa auntonämen, daut Gott een Plon haft. Un ekj well ons vondoag Moot moaken, daut vondoag hia en onse Kjoakj sent doa soone, wäa wie veleicht nich aunseenen doonen aus Deena, oba Gott well an brucken aus Deena. Un well wie aus eene Kjoakj leewa aus de Brakes aunhoolen un sajen: "Ekj jleew nich, daut du daut kaust." Leewa aunspornen un sajen: "Woo kjenn wie die halpen? Woo kjenn wie die unjastetten? Woo kjenn wie die Moot moaken, toom Gott deenen?" Un ekj well ons vondoag halpen denkjen, daut hia en onse Kjoakj, ekj sie de Utbunt hia. Ekj sie von een aundret Launt, ekj sie von Alberta, oba de aundre Prädjasch, waut wie hia haben, dee sent aule von hia. Un soo, wie doonen een sea gooden Job, jlikj derch Menschen aunnämen un unjastetten met woo see deenen doonen. Un wie wellen daut wieda uk doonen. Un wan doa Menschen en onse Med sent, waut to jewesse Deenst sent jeroopt, woa wie dee unjastetten. Un dan wieda, 46 bat een Kapitel, seenen wie, woo Jesus, wan hee en Galiläa wia, heeld hee een Jung. 46 sajcht daut soo: Un Jesus kjeem dan wada no Kana en Galiläa, un wua hee daut Wota en Wien jemoakt haud. Un doa wia een Rejierungsbeaumta von Kapernaum, dee eenen kranken Sän haud. Soo, dit wia een Rejierungsbeaumta, dit wia een Leida en de Rejierunk. Un hee wudd han sikj musten noa rauf saten, daut hee wudd no Jesus gonen. Wäajen Jesus wia bloos een jeweenelja Mensch, hee wia nich een Leida. Un wie weeten nich krakjt, von waut Sorten Menschen disen Leida wia. Oba hee wudd sikj motten noa rauf saten, daut hee wudd sikj deemootjen, daut hee wudd no Jesus gonen. Oba wie seenen, daut hee jinkj no Jesus. Hee haud een kranken Sän. Un dan 47 sajcht et wieda: Un aus hee hieed, daut Jesus von Judäa no Galiläa jekomen wia, jinkj hee han un prachad am to komen un sienen Sän to heelen, dee doodeskrank wia. Soo, hee haud een Sän, waut eene Krankheit haud. Wie weeten nich krakjt, waut de Krankheit wia, oba daut wia eene Krankheit, waut eene Doodeskrankheit wia. Un soo, wie seenen hia, wan Jesus hia deenen deed un hee lieren deed, daut wia een Voda, waut no am kjeem, un daut wia soo, daut wia Menschen, dee wudden han veleicht met sikj sajen: Wäa es dise Persoon, daut dee wudd hia no Jesus komen? Dee wudd sikj soo wiet motten rauf brinjen. Oba dan, waut es Jesus sien Auntwuat? Un daut es interessaunt, wie weeten nich, woo krakjt to wäm Jesus räden deed, to disen Maun ooda to dee, wäa horchen deeden. Wie jleewen, ekj jleew, daut es to dee, wäa horchen deeden, daut sajcht et doa. Un hee sajcht: Dan säd Jesus to am: Wan jie Menschen nich Tieekjen un Wunda seenen, well jie nich jleewen. Waut sajcht Jesus hia? Waut Jesus hia sajen deit, es, wie aus Menschen sent foaken bloos hinjaraun daut, waut Gott kaun doonen fa ons. Wie sent daut bloos hinjaraun, de Wunda, waut Gott well doonen, de Heilunk, waut Gott well brinjen. Un krakjt soo wia et met disen Maun un dise Menschen. See wieren daut nich hinjaraun, daut see wullen Jesus nofoljen, see wullen daut bloos, waut Jesus kunn doonen fa an. Un ekj jleew, daut es eene Enstalunk, waut wie foaken han. Wie seenen Gott veleicht soo aus, en Enjelsch saj wie, eene vending machine. Jie weeten, waut soone sent. Daut es eene Maschien, wua irjentwaut Soda un veleicht irjentwaut Seets doabennen haft un dan deit eena een kjlien bät nentonen, dan kjemt doa waut rut. Väle von ons seenen Gott soo aun. Wie seenen Gott, wan wie woaren bloos krakjt rajcht bäden, wan wie woaren bloos krakjt rajcht jleewen, dan woat Gott ons daut jäwen, waut ons jankat. Un wie seenen Gott dolla aun fa daut, waut hee kaun doonen fa ons, leewa aus woo wie sellen am aunseenen, aus ons Heilaunt, ons Frint un ons Harn. Soo, wan wie lieren, soo aus Jesus hia oppdachen deit, daut wie sellen nich bloos no Jesus gonen fa waut hee fa ons doonen kaun. Un ekj jleew, wan wie onse Jebäda noseenen, woo bäd wie? Foaken go wie no Gott un wie sajen: Gott, dankscheen fa disen Dach. Wurscht du dit doonen fa mie? Wurscht du dit doonen fa mie? Wurscht du dise Persoon heelen? Wurscht du mie Jelt jäwen? Wurscht du dit doonen fa mie un dit doonen fa mie? Un Gott foaken em Himmel mott doa sitten, wua emma hee es, un denkjen to selfst: Well dee nuscht mea von mie, aus waut ekj jäwen kaun? Gott sien Velangen fa ons es, daut wie woaren en Jemeenschoft sennen met am. Daut es sien jratste Velangen. Un daut es to waut wie jemoakt sent. Nich bloos waut Gott kaun doonen fa ons. Oba dan wieda lieet Jesus, en 49 sajcht hee: De Rejierungsbeaumta säd to am: Herr, komm, ea mien Kjint stoaft. Jesus säd to am: Go trigj, dien Sän läft. De Mensch jleewd, waut Gott säd, ooda waut Jesus säd, un muak sikj opp dän Wajch. Soo, daut es interessaunt, woo wie dit hia seenen, dan wie seenen, daut Jesus kaun seenen, waut dise Persoon well un waut hee em Hoat haft. Oba leeda es am bloos strenj aufsajen un sajen: Ekj kaun seenen, woo du enjestalt best em Hoat. Ekj kaun seenen, woo dise Menschen hia sent. Dee wellen bloos Dinja von mie, nich, dee wellen mie nich lieren kjanen. Oba doch, wan de Enstalunk nich rajcht wia, Jesus brocht sikj un hee deend dise Persoon. Un soo mott wie uk foaken seenen, daut wan Menschen no ons komen, wie kjennen veleicht seenen, dee sent nich gaunz rajcht enjestalt von Hoat veleicht, ooda dee haben daut noch nich gaunz foadich un woo see Dinja vestonen doonen, oba wie kjennen et noch deenen. Un leewa am noch dolla väanämen, woo hee oajch jesonnen wia em Hoat, sajcht Jesus to am: Go trigj, dien Sän läft. Nu, waut deed dis Mensch, waut deed dis Leida? Dee sajcht, de Mensch, dee jleewd. Hee haud noch kjeene Auntwuat jekjräajen, oba hee jinkj no Hus, doaropp, daut hee een Gloowen haud, wan hee trigj kjeem, wudd sien Sän jesunt sennen. Daut sajcht hia, hee jleewd. Soo, waut kjenn wie lieren von disen Mensch sien Gloowen? Ekj jleew, daut jratste Dinkj, waut wie jleewen kjennen, es, daut wie sellen Jesus sien Wuat aunnämen, ver däm daut wie de Auntwuat haben. Kjenn wie, wan wie bäden doonen, un wan wie fa Gott sien Jäajenwuat sieekjen doonen, daut wie daut aunnämen em Gloowen, daut Gott woat daut doonen, waut hee vesproaken haft. Gott haft ons vesproaken, daut hee woat ons niemols veloten un vesäkjen. En dee Tieden, wua wie auleen sent, un wan et bloos diesta es, un wie daut nich feelen kjennen, daut Gott bie ons es, kjenn wie daut jleewen, ver däm daut wie daut utfinjen kjennen, daut Gott met ons es, daut hee daut woat doonen. Un wan wie bäden doonen fa aundre Menschen, daut see kjennen sikj oppmoaken met Gott, daut see sikj kjennen hanjäwen to Gott, kjenn wie em Gloowen bäden un aunnämen, daut Gott daut woat doonen, fa daut, waut wie bäden doonen. Un dan seenen wie wieda en 51 bat 53 sajcht et soo dit. Un opp dän Trigjwajch kjeemen am siene Deena entjäajen un säden to am: Dien Sän läft. Hee fruach an, en woone Tiet daut met am wia bäta jeworden. Un see säden: Jistren, Klock 1 Nomeddach, veleet am daut Feeba. Dan sach de Voda, daut daut krakjt de Tiet jewast wia, aus Jesus to am jesajcht haud: Dien Sän läft. Un hee selfst un siene gaunze Famielje kjeemen toom Gloowen. Soo, waut seenen wie hia? Daut hia es een Leida, hia es een Mensch, waut em Gloowen trigj jinkj. Un dan, wan hee aum Wajch trigj wia to sienen Sän, kjrieech hee Norecht, daut Jesus haud sienen Sän jeheelt. Un wie weeten nich, waut hee woat han jesajcht un woo hee dise Norecht woat aunjenomen han, oba daut sajcht, hee haud Gloowen. Un dan sach hee daut no, un daut wia krakjt dan, krakjt de Klockentiet, wua Jesus säd: Dien Sän, dee läft. Ekj wunda, woo foaken Gott een Wunda deit fa ons. En daut, waut wie fa jebät han. Un daut krakjt paussen deit. Un daut krakjt wiesen deit, daut et bloos von Gott kaun sennen. Un wie daut nich seenen doonen, daut et von Gott es. Gott well Wunda en ons Läwen doonen. Gott well Heilunk brinjen doonen. Un foaken, wan hee Heilunk un Wunda deit en ons, wie kjennen et nich seenen, wäajen wie sent noch too drock aun seenen, wua daut noch fälen deit. Oba hia wia krakjt de paussende Tiet. Wie seenen uk, daut Gott sien Wuat, Jesus sien Wuat, es stoakj jenuach, daut hee doa nich mea must sennen, daut de Heilunk wia, onen daut hee doa met dän Jung wia. Hebräa Kapitel 4, de 12. Varsch, lieet ons, woo krauftich Gott sien Wuat es. Gott sien Wuat läft un es krauftich un schoapa aus een schoapet, dobbelt schniedendet Schwieet. Un schnitt derch, bat daut Seel un Jeist utenaunda deelt un Jläda un Moakj, uk Jläda un Moakj frie lajcht. Daut Wuat recht de Jedanken un Enstalungen em Hoat. Soo, waut kjenn wie lieren von waut et hia sajen deit? Daut ieeschte Dinkj, waut wie kjennen seenen, es, Gott wist väl bäta, woo daut met dän Jung wia, aus de Voda deed. Gott weet, waut wie derchgonen. Un wan wie bäden dan, wan Menschen nich aunweeten, waut en ons Läwen passieren deit, Gott weet krakjt, waut daut es. Un wan wie uk aum Wajch sent, toom een Wajch sieekjen, un wan wie Gott prachren doonen, daut hee een Wunda woat doonen, foaken schauft Gott aul een Wunda. Daut wie aum Wajch trigj, wua hee de Norecht kjrieech, daut dien Sän es jeheelt. Un ekj weet nich, fa waut jie bäden doonen. Veleicht bäd jie, daut Gott woat sikj dolla openboaren to junt. Veleicht ha jie noch nich Kloaheit, om wua jie met Gott stonen. Veleicht bäd jie un pracha jie, daut Gott woat jun Sän ooda june Dochta raden. Denkjt doaraun, daut Gott aun de Oabeit es. Un daut, waut hee deit, mucht lota Frucht brinjen. Un Gott woat onse Jebäda auntwuaden. Un dan seenen wie wieda, daut sajcht en daut latste Poat von 53, hee sajcht: "Un hee selfst un siene gaunze Famielje kjeemen toom Gloowen." Soo Gott deed een Wunda. Un dit Wunda wia een Tieekjen fa wäa Jesus wia un waut Jesus wull doonen en an. Un soo es et uk en ons ieejnet Läwen. Wan Gott een Wunda en ons Läwen deit, daut es nich bloos soo, daut wie kjennen, soo to sajen, daut kjrieen fa waut wie jebät haben. Daut saul sennen, daut ons Gloowen jestoakjt woat. Un ekj traf sea väl Menschen, un ekj hab daut jeseenen en mien ieejnet Läwen. Wie bäden, Gott auntwuat, Gott deit een Wunda, foaken väl jrata aus waut wie ons haben kunnen utdenkjen. Gott deit een Wunda en ons Läwen. Un leewa aus daut, ons loten ons Gloowen stoakjen, wie gonen wieda krakjt soo aus wie ieescht wieren. Oba daut sajcht hia, dee kjeemen toom Gloowen. Un wan jie vondoag dise Bootschoft horchen doonen un jie noch nich Kloaheit haben, un wan jie noch nich en Jemeenschoft sent met Gott, kjikj dien Läwen äwa. Un de Wunda un de Heilunk un de Dinja, waut Jesus en dien Läwen deit, dee Dinja sent doa, doaropp, daut jie kjennen seenen, daut Jesus werkjlich es, daut doa een Gott es un daut de Gott eene Leew fa die haft. Oba dee Tieekjen un dee Wunda sent doa nich bloos, soo daut du kaust een bätret Läwen haben, dee Dinja sent doa, daut du kaust die oppmoaken met Gott un daut du kaust toom Gloowen komen. Soo, waut fa een Wunda haft Gott en dien Läwen jedonen? Veleicht haft Gott siene Haunt verda jehoolen, daut du nich en Onjlekj stoawen deetst. Veleicht haft hee Heilunk jebrocht. De Dokta säd, doa wia kjeene Rot. Un vondoag dän Dach sie jie jesunt. Un aul dise Dinja sent Wunda un Tieekjen, soo daut jie kjennen toom Gloowen komen. Well wie ons loten ons Gloowen stoakjen derch de Wunda, waut Gott en ons deit. De näakjste Jeschicht vondoag es en Kapitel 5. Un daut es von 5 bat, fefte Kapitel, de ieeschte bat de 15. Varsch. Hia heelt Jesus noch een Mensch. Un wie woaren bät läsen, waut hee hia deed. En dredde, woaren en dredde Varsch aunfangen. Daut sajcht: "Un lagen een Schoof Kranke, Blinje, Jelämde un sikj vebrukte, jefeelde Menschen. Un doano luaden, daut daut Wota sikj bewäajen sull." Soo, waut passieet hia? Hia wieren en Jerusalem, wia bie eene Städ, wua de Wota wia, wieren aule dee, waut krank wieren un waut soo to sajen rutjesat wieren en de Kultua, en de Staut, un see saumelden sikj aule toop. Un doa wia en dise Städ, see doa wia eene Städ, wua de Wota bewäajen wudd, dan dochten see, daut wia Jlekj, daut see jesunt worden. De vieede Varsch lieet ons wieda, un een Enjel kjeem emma wada no eene jewesse Tiet rauf un bewäajd daut Wota. Wäa dan daut ieeschte nenn stäakjt, wan sikj daut Wota bewäajd, wort jesunt von siene Krankheit. Wie weeten werkjlich nich, daut dit wia, ooda daut daut dän Gloowen wia. Mie sitt daut no, daut daut bloos een Äwagloowen wia, een superstition. Un soo hab wie väle Dinja en ons Läwen. Superstition ooda Äwaglowen. Wie denkjen, wan dit un dit woat passieren, dan meent daut, dit woat woaren. Wesse Dinja, Menschen sajen, niemols een Späl twei schlonen, dan woat de Ead jlikj sennen. Ooda wan eene schwoate Kaut wieda gonen deit, ooda eene witte Kaut, ooda wan een Väajel woat jäajen Fensta fleajen. Aul dee Dinja hab wie ons oppjemoakt, daut et een Tieekjen es, waut Gott woat doonen un nich woat doonen. Oba en aul daut woa wie ons niemols loten vejäten, toom halpen denkjen, daut Jesus es dee, wäa aules en Kontroll haft. Hee es dee, wäa heelen deit. Daut wia nich daut Wota, dee, wäa heelen deed, kjeem hia no dise Menschen. Un dan seenen wie en de 5. Varsch, nu wia doa een Mensch, dee aul 38 Joa krank jewast wia. Soo wia eene Persoon, waut veleicht noch niemols haud jegonen. Hee wia von Jeburt veleicht krank. Hee wia jelämt von Jeburt aun. Un vondoag dän Dach wudd wie en Enjlisch sajen, daut wia een welfare case. Hee wia on welfare. Hee kunn nich selfst schaufen. Hee must sien Läwen moaken aun daut, waut aundre am jeewen. Dit wia nich eene Persoon, wäa Menschen oppneemen un goot aunseenen deeden. Oba dan fruach Jesus am eene sea wichtje Froag. Dee Froag es wichtich vondoag fa ons uk. Hee sajcht en de 6. Varsch, aus Jesus dan dän doa lijen sach un enwort, daut hee aul soo lang jeläajen haud, fruach hee am: "West du jesunt woaren?" Mie es dise Froag sea oppfaulent. Wie läsen dise Jeschicht derch un wie wundren, wuarom fruach Jesus dit? De Maun wia hia bie de Wota. Un hee wia aul veleicht mearere Joaren bie een Wota jewast un doch wia hee noch krank. Hee kunn noch nich gonen. Wuarom fruach Jesus am dit? "West du jesunt woaren?" Un ekj jleew, de Uasoak, wuarom Jesus dit froagen deed, un ekj jleew, de Uasoak, wuarom Jesus ons dit froagen deed, "West du jesunt woaren?", es dit. Ekj jleew, väle von ons sajen, wie wellen jesunt woaren. Ekj jleew, väle von ons sajen, wie wellen ons oppmoaken met Gott. Wie wellen Wunda seenen passieren en ons Läwen. Wie wellen daut enwoaren, daut waut Gott fa ons haft. Wie wellen daut aunnämen, oba nich werkjlich. Wie sajen, wie wellen. Daut woat fein sennen, wan et passieren deit. Oba werkjlich, wie wellen nich dän Staup nämen, om daut aunnämen, daut waut Gott fa ons haft. Wuarom? Wan Gott een Wunda en ons deit, daut meent, ons Läwen mott endren. Daut mott endren. Un ekj jleew, doa sent väle Dinja, wua wie wudden kjennen wiesen, wua dise Froag sea paussent es. Doo wie unja jewesse Krankheiten lieden, woa wie jesunt woaren. Wan wie jesunt woaren doonen, dan kjenn wie nich mea grunzen äwa onse Krankheit. Lied wie unja jewesse, wua wie wudden sajen, aus Nerventrubbel ooda Nervenkrankheit, seelische Onjesuntheit? Wie bäden to Gott un ons jankat daut, waut wie wudden mol jesunt sennen, oba well wie werkjlich jesunt sennen? Väle von ons, wie vestäakjen ons hinja ons Fäla. Un wan Gott woat ons heelen von ons Fäla, dan hab wie nuscht mea, wua wie hinja kjennen ons vestäakjen. Un wie wudden gaunz werkjlich veauntwuatlich sennen, om en Frieheit läwen. Un daut es Gott sien Wellen fa ons. Daut wie frie sent. Daut wie jerat sent. Daut wie jesunt sent. Daut wie jeheelt sent. Un doarom es dise Froag soo paussent. West du jesunt sennen? Waut wudd motten endren fa disen Maun, wan hee jesunt wia? Hee wudd veleicht motten aunfangen, Oabeit sieekjen un sienen ieejnen Wajch vedeenen. Wan hee haud äwa dise Joaren ful jeworden, dan wudd am schwoa finjen. Hee wudd daut schwoa finjen. Hee wudd nich mea kjennen bloos hinja sienen Fäla vestäakjen. Wan daut waut fälen deed, hee wudd nich kjennen sajen: "Ekj kaun nich." Wan hee wudd jeheelt woaren, daut wudd meenen, daut hee wudd motten, hee wudd kjennen Gott deenen. Un soo es et uk en ons ieejnet Läwen. De Froag es vondoag fa ons: woascht du jesunt woaren. Wie wellen ons disen Jedanken loten em Hoat setten. Oba waut wia disen Maun siene Auntwuat un waut saul onse Auntwuat sennen? Dan sajcht et en de 7., 8. Varsch, sajcht et: De kranka Maun säd to am: Herr, ekj hab kjeen Mensch, dee mie en daut Wota nenn halpt, wan daut Wota sikj bewäacht, un bat ekj kom, stakjt een aundra ver mie nenn. Soo waut Jesus hia froagen deit: Woascht du jesunt woaren? Dise Persoon, dis Mensch, dee denkjt noch nich aun, wäa am dit aunbeeden deit. Hee denkjt bloos, daut Gott, dise Persoon woat am halpen, Heilunk finjen derch de Wajch, wua hee jleeft, Gott woat Heilunk brinjen. Un soo es et foaken en ons ieejnet Läwen, wie jleewen, wie sent soo stuck aun, woo wie jleewen, daut Gott woat een Wunda doonen en ons Läwen, daut wie seenen nich, daut Jesus Christus es doa ver ons un hee haft een bätren Wajch. Daut Gottes Krauft kaun kloa ver dän Dach komen. Hee docht, daut wudd bloos komen, soo aus hee daut sikj utdenkjen deed. Un dan wada en de 8. Varsch sajcht, Jesus säd to am: Sto opp, nemm dien Bad un go. De Maun wia plazlich jesunt, neem sien Bad un jinkj, un daut passieed aum Sabat. Soo, wie seenen hia, Jesus sajcht: Sto opp, nemm dien Bad un go. Dit wia nich bloos eene Heilunk, wua hee sajcht: Diene Been sent nu jesunt. Siene Heilunk wia noch väl mea aus bloos daut. Daut wia nich bloos, daut siene Been nu stoakj wieren, daut sien Kjarpa stoakj wieren. Hee schekjt am, daut hee waut aunfangen deed. Sien Läwen haud nu eenen freschen Aunfank. Un soo es et en ons Läwen uk. Wan Gott een Wunda un een Tieekjen en ons Läwen deit, daut es nich bloos, daut wie jesunt woaren, daut es, daut wie eenen freschen Aunfank em Läwen haben. Daut wie nich trigj brucken gonen to daut, waut wie ieescht wieren. Soo vondoag dän Dach, wan du en jewesse Schwierichkjeiten best, wan du een bedrekjtet Hoat hast, un du werkjlich frie woascht von daut, Jesus siene Auntwuat fa die es dit: Sto opp un go. Bliew nich hia. Bliew nich hia bie diene Schwierichkjeiten. Sto opp un go to daut Läwen, waut ekj nu fa die hab. Dan dreit dit Jeschicht sikj en eene interessaunte Wajch. En de 11. Varsch saj wie wada, hee säd, daut wia aun de Sabat, wua daut passieren deed. Un dan, leewa aus sikj freien met waut hia passieren deed, de Farisäa un de Leidasch, de Judenleida wieren doa, wäa doa wieren, wieren daut een Stich, daut daut aun de Sabat passieed. Dan sajcht dis Maun en de 11. Varsch, hee säd to an: Dee, dee mie jesunt haft, säd to mie: Nemm dien Bad un go. Dan fruagen see am: Wäa es dis Maun, dee to die säd: Nemm dien Bad un go? Oba dee, dee jeheelt wia, wist nich, wäa daut wia, wiels doa wia soo väl Volkj en däm Plauz, un Jesus haud sikj wajchjebrocht. Soo wie seenen hia von de Leidasch, es sea soo aus waut wie seenen von dee, wäa Jesus nich aunnämen deeden. Leewa aus daut wie wudden Menschen daut jennen, leewa aus daut dise Schreftjelieede un Farisäa daut unjastetten wudden, sikj freien äwa disen Maun, waut Heilunk finjen kunn, un wia daut leewa een Stich, daut dän Dach, wua Jesus daut jedonen haud. Wie wudden kjennen sajen, wie wudden ons kjennen froagen, rajcht an daut nich een kjlien bät wieda aus daut? Daut de Leidasch wudden leewa päakren un waut nuscht aunhelt, daut see wudden disen Mensch de Fräd proowen wajchtonämen aun dän Wunda, waut Gott deed. Es am sikj freien met am toop. Un soo es et foaken met soone, wäa unja de Jesaz jesklowt sent. See sent faust aun de Jesaz, see kjennen nich wieda seenen, es bloos daut fein en Ordnunk hoolen, jesazlich to läwen. Un see sent faust aun daut. Daut see sent soo faust aun, daut saul krakjt soo un soo utfaulen, daut mott soo un soo sennen, daut see sikj nich freien kjennen, wan Gott krakjt ver an en een Wunda deit. Un soo es et hia uk. Dan es interessaunt, waut Jesus disen Maun lieren deed. See trafen sikj wada toop en 14, en 15 sajcht daut soo steit. Nohäa funk Jesus am em Tempel un säd to am: "Kjikj emol, du best jesunt jeworden. Doo nich fresch sindjen, daut die nich waut Oajet traft." Jesus haud am physisch jeheelt, oba hee wees disen Maun, daut siene jratste Noot wia nich physisch, daut wia seelisch. Wie motten denkjen, daut wan Gott een Wunda en ons Läwen deit, daut daut, waut seelisch es, es wichtja aus daut, waut physisch es. Gott es beduat aun Menschen daut eewje Läwen jäwen. Gott es beduat aun Menschen seelisch raden un heelen. Un dän freschen Aunfank, waut Jesus disen Mensch jeef, wia nich soo, daut hee kunn trigjgonen un wada bie dän Städ von Wota lijen, wan hee uk gonen kunn. Hee jeef am een freschet Läwen, soo daut hee frie wia von sien oolet Läwen, daut hee nu een nieet Läwen kunn läwen. Daut, waut Jesus am jäwen deed. Ekj well junt vondoag Moot moaken met dit. Wan Jesus Christus haft junt jeheelt, wan jie frie sent von daut, waut junt trigjhilt, jie sent vejäft von aul de Sinden, waut jie jedonen haben, got un siet frie. Go nich trigj, toom wada en de Sind läwen. Got nich trigj no de Sklowarie, wua unja jie ieescht wieren. Siet frie en Christus. Wiels frie läwen en Christus, daut eewje Läwen en Christus haben, es väl wichtja aus daut fein un jetieedlich en ons Läwen haben. Woo wie met Jesus stonen doonen. Un woo wie dise Froag auntwuaden, woo sto wie met Gott, hab wie daut eewje Läwen, es väl wichtja aus de Froag, best du jesunt, es dien Kjarpa jesunt, un es daut leicht en dit Läwen. Un dan seenen wie en 16 bat 18, daut de Leidasch dreiden jäajen am. En 18. Varsch sajcht ons, wuarom. Dan vesochten de Juden noch väl mea, am doot to moaken. Nich bloos, wiels hee dän Sabat jebroaken haud, see haud am dän Sabat jebroaken, oba wiels hee säd, daut Gott sien Voda wia un sikj selfst Gott jlikj stald. Gott deit Wunda en ons Läwen, Jesus deit Wunda en ons Läwen, doaropp daut wie kjennen seenen, wäa Jesus werkjlich es. Jesus es nich bloos een gooda Liera. Hee es nich bloos een gooda Profeet. Hee es Gott sien Sän. Un wan wie dise Wunda aunnämen doonen, un dit es wuarom Jesus ons froagen deit, best du jesunt worden? Wiels wan wie jesunt woaren, dan mott wie, un wie woaren seenen, wäa Jesus werkjlich es. Hee es Gott sien Sän, un daut endat aules. Daut endat aules. Un sent wie reed om daut utläwen, waut daut meenen deit? Jesus aunbäden, Jesus nofoljen un een Säajen sennen fa Jesus. Wie woaren noch schluten em Jebäd. Dankscheen, Gott, fa dise scheene Tiet vondoag. Dankscheen fa dise goode Norecht, daut du best jekomen toom heelen. Gott, ekj bäd, daut wie woaren dise Froag loten en ons setten fa eene Tiet. Best du jesunt worden? Mien Jebäd es, daut wie woaren jo sajen. Nich bloos daut wudd fein sennen, wan et passieren deed, oba wie woaren daut noseakjen, daut wie kjennen Jesus bejäajnen, soo aus hee werkjlich es. Gott sien Sän. Eewja Gott, ons Rada un ons Harn. Un Gott, ekj bäd vondoag, wan du woascht haben no ons jerät, daut wie woaren nich bloos sajen, daut wia eene feine Bootschoft, daut wia eene feine Räd, oba wie woaren daut perseenlich aunnämen, daut wie kjennen sajen, jo, ekj well dise Heilunk. Ekj well nie Läwen aunfangen en Christus. Wie bäden aul dit en Jesus sienen Nomen. Amen.